Шупашкар депутачӗсем паян хулан иртнӗ ҫулхи аталанӑвне пӗтӗмлетрӗҫ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ те ҫитрӗ. Михаил Игнатьев хула влаҫӗсем пӗтӗмӗшле тухӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗ. Ҫапах та сирӗн ӗҫе тивӗҫлипе хакламашкӑн халӑх кӑна пултарать, терӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ кӑна тен кӑшт ӳстеререх каларӗ пулсан та алӑ усса ларманни пӗлтермест паллах. Ырӑ ӗҫӗн чикки ҫук теҫҫӗ вӗт. Халӑх пурнӑҫне лайӑхлатмалли резерв та ҫителӗклӗ, палӑртрӗ Михаил Васильевич. Шупашкарта майӗпен чухӑн ҫемьесен йышӗ чакса пырать. 2011 ҫулта вӗсем 20 процента яхӑнах пулнӑ пулсан, пӗлтӗр вара чухӑнсен шучӗ 15 тулти 2,1 процент чакнӑ. Хула пурнӑҫне лайӑхлатассишӗн ырми-канми тӑрӑшакансен пӗр ушкӑнне республика Пуҫлӑхӗ патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Ҫав йышра унччен тӗп хулана ертсе пынӑ, паян строительство отраслӗнче вӑй хуракан Анатолий Игумнов та пулчӗ. Хулан паянхи пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов хӑйӗн отчетлӑ докладӗнче Шупашкар пурнӑҫне пур енлӗн тишкерме тӑрӑшрӗ. Тунӑ ӗҫсем те, пурнӑҫламаллисем те сулмаклӑ. Ҫӗршыв Президенчӗн указӗпе килӗшӳллӗн тӗп хуламӑр хӑйӗн сумлӑ юбилейне кӗтсе илме хатӗрленме пуҫларӗ. 2015 ҫулта ҫӑмӑл атлетика енӗпе Европа чемпионатне ирттерме ирӗк ҫӗнсе илчӗ. Тепӗр икӗ ҫултан ҫуртсен хушшинче мӗн пур картишне йӗркене кӗртме палӑртнӑ. Хулари 300 ҫурт кивелсе юрӑхсӑра тухса пырать. Унта пурӑнакансене хваттерпе тивӗҫтермелле. Ҫавӑнпа пӗлтӗр хута янӑ 257 пин тӑваткал метрлӑх ҫурт-йӗрпе лӑпланса лармалла мар. Кӑҫал ҫак кӑтартӑва 300 пине ҫитермелле. Ӗҫ укҫи ӳссе пырать. Паян вӑл вӑтамран 21 пин тенкӗрен те иртнӗ хулара. Хӑш-пӗр ҫӗрте 80 пинрен ытла илекенсем те пур, терӗ Леонид Черкесов. Ҫитес вӑхӑтра хулари кашни районта пӗрер физкультурӑпа спорт комплексӗнчен кая мар пулмалла. Кӑҫал тӑватӑ ача сачӗ хута каймалла. Ҫавна май сентябрь тӗлне 3-7 ҫулхи ачасене пурне те унта вырӑн тупмалла. Тепӗр икӗ ҫултан ача пахчине ҫӳремен пӗр шӑпӑрлан та юлмалла мар. Менелнике вара 2019 ҫулта чӑннипех чаплӑ кӗтсе илмелле. Раҫҫейӗн чи илемлӗ те хӑтлӑ хули, паллах, Шупашкар пулса тӑмалла терӗҫ паян. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика.